Саха литературатын төрүттээччи, һырдатааччы суруйааччы Өксөкүлээх Өлөксөй Саха сирин улуустарын барыларын Өймөкөөҥҥө тиийэ кэрийэн ааспыта. Бу айаннарыгар кини дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдык сайдыы үтүөтүн туһунан кэпсиирэ. Кэпсиирин тэҥэ Алексей Елисеевич норуотун туһугар быһаарыныылаахтык хамсанара. Ол курдук история биир ситэ арылла илик түгэнэ үгүс дьон ону билбэт да буолуохтарын сөп. 100 сыл анараа өттүгэр кини Өймөкөөҥҥө үрүҥнэри сааларын уурдаран бэриннэрбитэ буолар. Быйыл сайын университет магистраннара уһуйааччыларын Варвара Окорокованы уонна Василиса Шишигинаны кытары Өксөкүлээх суолунан Өймөкөөҥҥө бараһырыттылар. Быйыл Өксөкүлээх сылыгар уонна саха литературатын 125 сылыгар бу тэрээһин олус тоҕоостоох буолла. Бүгүн манна тыл билимин магистра, университет аҕа уһуйааччыта Василиса Шишигина халайааччылаах тыл уонна хотугулуу-илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын чинчийэр институт саха литературатын кафедратын иккис курсун магистраннара кэлэн олороллор. Бука бары даҕаны бэйэлэрэ ааттаах-суоллаах, үлэлээх-хамнастаах дьон, онон сыыйа кэпсэтиибит кэмигэр билсэн иһиэхпит. Бука барыгытыгар үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастан туран мин тылы медицина билимин докторыгар, суруналыыс, суруйааччы уонна эппитим курдук билигин литература магистрана Валериан Николаевка биэриэхпин баҕарабын. Валериан Парфеньевич, үйэ анараа өттүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй Өймөкөөҥҥө тиийэн оҥорбут хорсун быһыытын туһунан кэпсии түсэрэ. Дьэ кырдьык ити биир үйэ анараа өттүгэр, ол эбэтэр 1905 сыллаахха Алексей Алексеевич Кулаковскай истибит, билбит кулун тутар 12 күнүгэр ол сыл олохтоох бастаанньыстар тоһуурдарыгар кыһыл этэрээтэ кыргыллыбыт. Ону кини бэйэтэ итинник үлэлэргэ үлэлии сылдьыбыт да буолан сэрэйэр, билэр. Бу маннык дьайыыга өссө күүстээх, өссө уһуу-арыылаах дьайыы оҥоһуллуохтаах. Ол иһин буоллаҕына ону хайдах эрэ эрэтиэххэ, дьону быыһыахха, хааны тоҕумуохха диэн санааны ылынан ЯЦИКка кини председателигэр Платон Алексеевич Ойуунускайга хайабыланньа хоруйбут. Барытын кэпсээбит. Бу Өймөкөөн улууһа Саха сиригэр повстанецтар хабалаларыгар олорор, атыттар босхолоннулар. Ону быыһыахха наада диэн. Онно этэр, мин ханыахпар биир эрэ суол баар быыһыыр эйэлээх кэпсэтии диэн. Хааны тохпокко. Онно ол кэпсэтиини ыытыһа мин барарга бэлэммин диэн этэр. Онно онно көҥүллүүр буоллаххытына мин биир доҕорбун сирдьитинэн саһыл олохтооҕо Иван Алексеевич Степанович дьабарыам этэ диэн. Ити быланьаны тута көрөллөр, яцикка дьүүллэһэллэр, кистэлэҥ мунньахха көрөллөр. Уонна буоллаҕына кистэлэҥ ураах таххар, бирикээс тахсар. Инньэ гынан дьэ бу Яси хамыыһыйата Алексей Ильич Кулаковскай Өксөкүлээх салалтатынан биир ый айанныыллар. Уонна онно аргыс быһыытынан икки эдэр уол бараллар. Биирдэ биирэ Дьокуускай көйөрүнэ сылдьар, иккиһэ буоллаҕына уол Тааттаҕа уолбас орто оскуолата үөрэнэ сылдьар оҕо. Ол кэлин бары билэр Николай Максимович Заголоскай Чысхаан. Онон буоллаҕына бу историческай кэрчик кэм кини ахтыытынан история хаалбыта уонна ол онон биһиги диэн бэккэ билэбит, аахпыппыт билэбит. Биир ый устата дьэ тугунан нэҥэстэн айанныылларый? Дьэ биир ый устата буоллаҕына оччолорго да биллэн турар ат. Кинилэр буоллаҕына төрдүө буолан атынан бараллар уонна сэтиилээх ат. Онно сэтиилэригэр буоллаҕына Тоймөкөөн онно бандьыттар ылан олорор буоланнар астара үөллэрэ олох суох. Инньэ гынан төһө ат ындыытынан уйарынан ас үөл илдьэллэр. Биир айанныыллар уонна то биллэн турар айаннары ыарахан, кытаанах, ардахтаах саас буолбут эбит, уулаах хаардаах, инньэ гынан бастакыттан дьэ айаннара ууну хаарын кэстэрэн бараллар. Аны туран аара киһини көрсөллөр айанньыты. Ол айанньыт этэр, эһигини дьэ бандьыыттар тоһуйааталлар. Инньэ гынан баллана хайа анныгар. Инньэ гынан баллана Өксөкүлээх уонна Тол Уйбаан Степанов сүбэлэһэллэр, хайыыбытый диэн буолар, уонна отто хайыахтарай. Атын кинилэргэ киирэн биэрэр өлүү буолла. Өлүһүн буолла эргийэ бараллар. Бэрхайаан хребиэтин эргийэн бараннар ол тоһууру кэнниттэн тахсан кэлэллэр кинилэр эргийэн. Инньэ буоллаан ити ол Степанов көмөтүнэн бандьыыт тоһууруттан босхоноллор, Өмкөөҥҥө тиийэллэр этэҥҥэ. Уонна ассыҥҥытыгар от ыйын бастакы күнүгэр улуус суһал сийиэһин ыҥыраллар. Уонна ол сийиэскэ ол бандьыыттары эрэ кэпсэппэттэр. Улуус хайдах хайдыахтааҕа биллэн турар оскуола оскуола абыллан хаалбыппа. Ону хайдах аһыахха уонна хаҥ оскуола тутуута Өксөкүлээх ханна да сырыттаҕына үөрэҕи өрө туппут, үөрэҕи өрө тутарын таһынан оскуоланы аспыт, туппут киһи буолар дии. Онтон буллаана атыдьах ыйын үһүгэр ол ол бириэмэтэ оттон Өксөкүлээх уонна ол Иван Степанов үлэ бөҕөнү ыыталлар, кэпсэтэллэр, олохтоохтору кытта, бастаанньыстары кытта. Атырдьах ыйын үһүгэр ол бастаанньыстара мунньахтар мунньаннар уопсай мунньах ыҥыраллар. Онно буоллаана Өксөкүлээх уоттаах төлөннөөх тыл этэр, биллэн турар онно этэр, Саха сиригэр эрэбэскэ былаас хаттаан эргилиннэ, эйэлээх олох буолла, эһиги эмиэ эйэлээх олох эргиллиҥ диир. Хаабыта хаатаххытын бу биһигини бүтэр ууран биэриҥ диир. Ону ылыналлар уонна 29 бастаанньы саатын саадаҕын барытын ууран биэрэр. Иньэнэм ити эттэххэ дөбөҥ, 29 бастаанньы саалаах, аадахтаах, ол кыһыл этэрээти уох гыммыт дьон, иньэнэм мэһэптэрэ биргэллэрэ элбэх. Олор ууран биэрэллэр, иньэнэм баллаан Антон Өксөкүлээх онон тохтообот, салгыы Верхоянскайга, Абыйга уонна атын нэһилиэктэргэ эмиэ уполномоченнайдары ыытар кэпсэтиннэрэ, эйэлээх кэпсэтиннэрэ. Инньэ гынан ити түмүгэр ити 1905 сыллаах бүтүүтэ Саха сирин илиҥҥи хотугу өттүгэр сэбиэскэй былаас букатыннаахтык чөлүгэр түһэн турар. Инньэнэн ити улахан историческай суолталаах сырыы буолан турар. Ону да биллэн турар бу 100 сылын бэлиэтээн биһиги ол маҕыстырааннар биир сылы быһа үөрэттибит. Манна учууталбыт Василий Романовна олорор. Кини үөрэппитэ, атын да уруоктарга барыта үөрэттибит. Өксөкүлээх айымньытын, олоҕун-дьаһаҕын уонна ити ырыатын туһунан. Инньэ гынаммыт, онно ылынаммыт ити бырайыак оҥороммут баран кэллибит. Дэ биһи атынан буолбатах, массыынанан баран кэллибит. Мараттан аһар бэккэ ырыттыбыт, аһарын тирэнэдигэр ырыттыбыт. Мин биири бэлэтээри гынабын, олохтоохтор наһаа аһара үчүгэйдик көрүс, истиҥник көрүстүлэр. Олох кэпсэтии-ипсэтии бөҕө төгүрүк остуол оҥордохпутуна залга баппат үлүгэр дьэти курдук ырыттыбыт. Манна буоллаҕына томторго ырыттыбыт, кырдьаҕас Өймөкөөҥҥө ырыттыбыт. Уонна тонно сылдьыбыппытыгар бэлиэтин бу Өксөкүлээх айанын туһунан бэлиэ оҥордубут уонна онно хааллардыбыт. Аны туран буоллаҕына хамыыһыйа биир сүрүн чилиэнэ Степанов буолла. Уйбаан Алексеевич Томпо оройуону саһыл киһитэ. Инньэ биһи эмиэ ол саһылга төннөн иһэммит бырайыакпыт быһыытынан эмиэ маннык бэлиэ хааллардыбыт. Саһыллар эмиэ аара сүрдүк көрүстүлэр орто оскуолаҕа кэпсэттибит, быһаардыбыт. Кинилэр бу Уйбаан Степанов туһунан улаханнык эмиэ киэҥник биллибэт, билбэттэр эбит. Ото кырдьык билбэттэрэ буолуо. Бу Өксөкүлээх биллэр. Ото бу Иван Степанов кини доҕорун бииргэ айаннаспыт киһитин быһыытынан биллэр. Ону буоллаҕына ото оскуолалар буоллаҕына салгыы үөрэтиэхпит, салгыы билиэхпит, бииргэ үлэлиэхпит диэн наһаа биһигини үөртүлэр. Инньэ биһиги быһырыыбытынан бүтэ хаалбаппыт. Бу бастакы түһүмэхпит буолар. Онон иккис түһүмэҕи өссө кэпсиэхпит. Онтон ото салгыы ити мин биир идэлээхтэрим ити сырыыбыт туһунан эмиэ ситэрэн-хоторон кэпсиэхтэрэ. Билигин буллаҕына Мария Романовналыын кэпсэтиэхпин баҕарабын. Мария Романовна учуутал. Кини буоллаҕына туох эмиэ магистрант буолаҕын дии. Үлэ бэтэрээнэ, педагогическай үлэ бэтэрээнэ уонна билигин эмиэ магистранный сылдьаҕын. Дьэ ити Өймөкөөҥҥө уол Тааттанан ааһар буоллаҕа дии. Онон арааһа тэһиги бука тохтоон ааспыт буолуохтааххыт. Өксөкүлээх дойдутугар. Олус сөпкө этэҕин. Биһиги холобура ити суолбут даҕаны ити Тааттанан аһар буолан эбэһээтинэ Чөркөөх айылҕа. анныгар турар музей заповеднигын ааһа барар кыахпыт суох этэ. Онно дириэктэринэн мин үөлээннээҕим, оскуолаҕа бииргэ үөрэммит табаарыһым Михаил Александрович Протодьяконов дириэктэринэн олорор. Уонна биһиги тиийиэхпит икки хонук иннинэ кини өр сылларга санаа баҕата оҥостон дьэбэйдээбит баҕа санаатын олоххо киллэрэн Өксөкүлээххэ анаан алгыс диэн мэҥэ бэлиэ туруорар туруорбут эбит. Онно Өксөкүлээх уонна Оонньуулаах Уйбаан диэн кини убайын сыдьааннара кэлэннэр ол биһирэмигэр сылдьыбыттарын биһиэхэ кэпсээтэ. Уонна буоллаҕына биһиги ол памятникка бастакы ыалдьыттар буоларбытынан биһигини эҕэрдэлээтэ. Уонна бу бырайыакпыт этэҥҥэ олоххо чой баайтык киирэригэр бэйэтин алгыһын анаата. Өксөкүлээх Өлөксөй көннөрү киһи буолбатын саха киһитэ барыта билэр да. Өксөкүлээх диэн оттон бу атырбыт саха литературатын төрүттээбит, кини айбыт байанай алгыһыттан саха литературата төрүттэммитэ. Онно буоллаҕына бэйэтэ да үрдээх улахан ити ойуун түлэ диэн айымньыта тон үйэлэри уҥуордаан бу күн бүгүҥҥэ диэри биһиги үөрэтэбит бөлүһүөк бөлүһүөк уонна били хомуһуннаах ойуун обраһын кини обраһынан кини бэйэтин тугун этэн хаалларбыта ол үйэлэри уҥуордаан бара турар мин бу үөрэххэ сааһыран баран киирэммин дэҕин бастаан кыбыстабын кыбыстар этим Оҕолорум эрэ билэллэр этэ мин бу үөрэххэ үөрэнэрбин. Онно бэйэм толкуйдубун үөрэнэ сылдьаммын. Мин бу тоҕо бу сааһыран бараммын бу үөрэххэ киирэн хааллым диэн буккуллубут бөҕөтө баар этэ. Оннооҕор бастакы сиэссийэни ааһан бараммын доруобуйам доҕолоҥноон уурайа сыспыттааҕым. Ол гынан баран буоллаҕына, дьэ бу бастакы үөрэхпит бастакы сылын этэҥҥэ түмүктээн Валериан Парфеньевич үрдээх бэртээхэй бырайыагы кумааҕыга киллэрээтин кытта бу бырайыак бэйэтэ мин отой туохтаан дарбатан иҥин эппэппин үрдээх талааһыннаахтык үрдээх уонна улахан таһымҥа ааспытын бу биһи сылдьыбыт сырыыбыт олох үчүгэй көрдөрдө барытын. Ол туһунан Валериан Парфеньевич эмиэ кэпсээтэ. Онно буоллаҕына мин туох алгыһы иҥини да ааҕарым быһыытынан буолуо да бу туох Өксөкүлээх Өлөксөй хомуһуннаах ойун диэн этэр буоллахпыт биһи билигин ол инньэ диэн этэр быраап төһө баҕарар толору бырааптаахпыт уонна бу биһи билиҥҥээҥҥэ диэри кини аба хомуһуна үлэлии турарыгын биһи илэ харахпытынан көрөн кэллибит. Онтон кыратык кэпсиир буоллахха, аан бастакыта буоллаҕына биһиги бу бырайыакпытын сүбэлэтэ сүбэ-соргу көрдөһө диэн институт дириэктэригэр Гаврил Григорьевич Таратоевка приемҥа киирдибит. Кыратык кэпсиир буоллахха, аан бастакыта буоллаҕына биһиги бу бырайыакпытын сүбэлэтэ сүбэ-соргу көрдөһө диэн институт дириэктэригэр Гаврил Григорьевич Таратоевка приемҥа киирдибит. Онно киирэммит сыалбытын-сорукпутун Валериан Парфеньевич кэпсээн биэрбитин кэннэ үчүгэй баайтык ылынан бэйэтэ сүбэтин биэрэн уонна алгыһын анаан дьэ илии тутуһан тахсаары турдахпына Валериан Парфеньевич арай ыскаап үрдүөр турар мэтириэт мэтириэти ким ким мэтириэтэй диэн ыйытта онуоха баланна Гаврил Григорьевич э бу биһиги студеммыт дипломнай үлэтэ онон биһиги бу мэтириэти иһиги Томтор музейыгар илдьэн бэлэхтээн институт аатыттан диэтэ Ону биһи буолана эмискэччитэ бэрдэриттэн хайдах эрэ мах бэрдэрэммит ким дааны тута ылабыт диэбэтибит. Ол гынан ити бу мэҥэ бэлиэбитин заказтыы тиийэн бараммыт арай миэхэ маннык диэн санаа кэллэ. Тоҕо тиби өксөкүлээх мэтириэтэ көстөн кэллэ диэн. Миигин илдьэ барыҥ диэбит курдук көһүннэ дии диэммин доҕотторбор эттим. Ону тута бары сөбүлэһэн дьэ ылар эбиппит диэн дьэ биһиги онтон хамсаныы оҥороммут ити мэтириэти ылан биһи сууралдьымабыт үчүгэй баайтык реставрациялаан уонна Егор Николаевич Валериан Парфеньевич олох оҕо курдук прямо олох суулаан үчүгэй баайтык ыраах айаны тулуйар курдук гына оҥорон илдьэммит музейга бэлэхтээтибит, Өймөкөөннөрү үөртүбүт диэххэ да. Онтон туран буоллаҕына биһиги Өймөкөөҥҥө Хандыгаҕа хонон ааспыппыт уонна дьэ ол күнү быһа айаннааммыт 5 чаас саҕана Одо диэн ити перевода туох диэн өбүгэ диэн. Ис хоһоонноох кафе туппуттар, айанньыттара аһатар. Онно аһаан бараммыт арай массыынаҕа киирдибит. Арендалаан иһэр массыынабытыгар киирэн бараммын миэхэ арай ханаа охсулдан ааса түргэн баайтык. Бүгүн холга туох эрэ бэлиэ көстөр диэн. Уонна тыатааҕы обраһа көстөр. Ну мин ама даҕаны оннук буоллаҕай диэбит курдук аха хайдара аһаран кэстэм дии. Онтон дьэ арай сискэ киирдибит. Сискэ киирбиппитигэр массыынабыт тохтоото. Уонна буоллаҕына хопарбыт этэр тыатааҕы суолбутугар туора олорор диэтэ. Биһиги суолбутугар олорор диэтэ. Ону хола мин бу билигин ханаабытым бу илэ көстүбүтүгэр омуннураммын маннык диэн таҥаллайдым. Олор көрүҥ эрэ Өксөкүлээх биһигини бэйэтинэн уруйдуу айхаллыы көрүстэ диэн. Ону хабыллаҕына биһиги биир хамандыырбыт Суралдьыма туох диэн биллэн турар үрдээх кутталлаах буолла дии айаҥҥа маннык да айаннаан иһэр туохха маннык тыатааҕы көстөрө да айдарымаҥ диэтэ ха тыатааҕы барытын истэр диэтэ аха онон буоллаҕына мин махпердэрэн хааллым уонна буоллаҕына испэр маннык диэн санаатым итэҕэйбэтилэр диэн аха онон буоланна дакаастабыл наада диэн санаа маннык испэр мөккүһэ олордум онтон дьэ арай тытааҕыбыт кырдьык биһини кэтэһэн олорор курдук кэтэһэн олорбут курдук онтон дьэ биһи тохтообуппутугар була кини аргыыйдык дьэ тохтоон утары кэллэн истэ онтон тохтоото тохтоон баран балай да көрө түһэн баран отон мэһэйдээбэт эбиппин диэбит курдук аһа аһарабын диэбит курдук хаҥас тики суохха сискэ киирэн хаалла өп биһиги буоллаҕына ол икки ардыгар Егор Николаевич массыынаттан тахсан эһэ уже онно олорор эрдэҕинэ да хаатыскаҕа түһэрэн эмиэ мөҕүллэн ылла онтон дьэ биһиги тохтуу түһэммин барабыт диэн тохтуу түһэммин аһан иһэммит арай мин буоллаҕына ханыыбын кыылаата кыылда тумсун ханна тутта даҕаны кини ол онон бара турбут буолуохтаах диэн. Но ханаан буолбаккабын мин ол местаҕа кэлэммин арай эргиллэн көрбүтүм кэтэһэн киһи курдук кэтэһэн ааһарбытын кэтэһэн турар эбит. Дьэ онно мин наһаа сөхтүм. Онтон олох уһаабатыбыт. Арай хопарбыт этэр. Кыһыл саһыл суолбутун туора сүүрдэ диэтэ. Ону ола мин испэр эмиэ этэбин дакаастабыл буолбакка тугуй диэн да. Аха, вот. Онтон дьэ биһиги нөҥүө күнүгэр ол ити эмиэ Валериан Парфеньевич кэпсээтэ, төгүрүк остуолга Өймөкөөн дьонун дьэ биһи көрсөммүт, хайдах курдук бу улуу Өксөкүлээх бэйэтин кылгас үйэтигэр да хэттэ төгүл бу Өймөкөөҥҥө сылдьыбыт биричиинэтэ тугуй диэҥҥэ биир боппуруоһа бу Өймөкөөн сирин уота, сирэ уота да уонна бу олохтоох дьонноро хайдахтаах курдук бу хайаҕас, хайдахтаах курдук бу оҕо курдук ыраас, аһаҕас дьоннорун биһи ити кылгас баҕайы алтыһыы кэмигэр билэн эппитинэн-хааммытынан олох биллибит уонна наһаа үөрдүбүт, наһаа киэн тутуннубут да. Вот онтон дьэ төннөрбүтүгэр Томтортон биһиги Туоссаһыл диэки айанныырбытыгар буоллаҕына, арай сиспитигэр кирээппитин кытта доҕор, куобахтар эптэ. Олох омуннаан эттэххэ аҕыс-тоҕус оруоста маннык ойукалыыллар, массыына иннигэр эптэ куобахтар. Онтон була куобахтар тохтоотулар, аны курпааскылар, куртуйахтар. Олох просто массыына тааһыгар охсуллуох курдук көтөллөр эптэ. Дьэ бу дьикти. Онтон туран буоллана таас үрэх хайа үрэхтэрэ үрдээх күстээх туохтаахтар сүрүктээхтэр онно буоллаҕына кус үөрэ туох да элбэх кус үөрэ олох просто биһи барар направлениебытынан да хайысхабытынан баран устан иһэллэр онтон үчүгэй диэн дэриэбинэ баар ити томтортон олох чугас эбиэр да онно буоллаҕына чугаһаабыппытыгар трасса хаҥас өттүгэр сылгылар сылгы үөрэ. Уҥа өттүгэр булана ынахтар эптэ. Баран иһэллэр. Оруобуна биһигини бу арыаллаан барар тохтуур курдук. Онно эмиэ биһиги дьэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй Байанайын алгыһын кыыллара туохтара барылара атаардылар айхаллаан атаардылар диэммит оннук өйдөбүлгэ кэллибит да вот уонна буоллаҕына итиннэ мин оттон этиэм этэ бу бырайыагы олоххо киллэрэн баран мин бу үөрэххэ тоҕо киирбитим төрдүн, төрүөтүн бу билэн олоробун да. Миигин буоллаҕына ити аахпыт тугум алгыһым хоһооно оттук олук алгыһа диэн хоһоон буоллаҕына эрдэ кэлбитэ миэхэ ити хоһоон. Бастаан үөрэтэрбэр үрдээх ыарахан курдук этэ, кытаанах курдук этэ, хайда эрэ киирбэт курдук этэ, онтон дьэ киирэрдии киирдэ. Бу алгыһы мин туохха аахпытым. Сочига улахан аан дойду международный диэн аан дойду буга буолла дии грантовай фестивалыгар быраһадьаммын ааҕаммын лауреат бастакы тугун бириэмийэтин ылбытым онно буоллаҕына татаар киһитэ музыкант киһи буоллаҕына истэн туран баран миин тиэн көрдөөбүт ол элбэх баҕайы киһи ортотугар бу наһаа да үчүгүйдүк бу тылы хоһоон тылын барытын мин өйдөөтүм диэн эптэ. Ону мин көстүөн баҕарбыт. Ону буолла мин бу ааҕар алгыспар эптэ өксөкүлээх туохтан этэрий татар тыллаахха табаньаҥ сытыма диэн өйдөөммүн мин көрдүү барбатым да. Вот. Онтон Калининград куоракка барахадьыбытым икки икки сыллааҕыта да онно буоллаҕына землячестволар көрдөһөннөр Россия күнүгэр бу Өксөкүлээх оттуколог алгыһын эмиэ ааҕан турабын олох улахан сыанаттан өп диэн уонна буоллаҕына бу Өймөкөөҥҥө бараммын аахтым Өксөкүлээх оттуколог алгыһа диэн айымньытын ааҕан биэрэрбин көҥүллээн Өксөкүлээх Өлөксөй Оттоку олук алгыһа Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын. Хубу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун оҕолоох доҕорбор. Түһүскэ сүбэлиибин тоһом тоһорго соргулубун нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол сахаталыытын кытта кытта самдайдаһар атас буол. Үрдүк үрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскэ, бэрт мэйилэхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын, омук одуруннааҕыттан охтон биэримэ татаар тыллаахха табаньаҥ сытыма дом халаан уутун халҕаһатын курдук халыан элбэх харчылан элбэх-элбэх сири эргийэ сүүрэр эҥсиилээх кэпсэтиилэн уобалас тохору ордук санатар улахан суолталан бар дьоҥҥор баттанар күнүгэр баараҕай баҕана буол Суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суодурда буол, хара норуоккар хаайтарар күнүгэр халыҥ хахха буол, дом. Киэргэллээх аатыҥ кэнэҕэс кигэ диэри кэтит Сибиир киэлитин тохору кэнчээри ыччат кэпсээнигэр киириэхтин. Үрдүк үтүө аатыҥ үйэттэн үйэҕэ үрүҥ күн анныгар өһүккэ омукка үргүлдьү сүүрэн өс хоһоонугар киириэхтин үгүс үөрүүлээх күннэн уһун уйгулаах олохтон салпат саргылаах саастан дом Биһигини арыаллаан батсыбыт, биһиги учууталларбыт, уһуйааччыларбыт Василиса Романовна, биһиги олох киэн туттар, сүгүрүйэр профессорбыт Варвара Борисовна Окорокобаҕа биһигини өйдөөн да, биһигини ылынан, итэҕэйэн Бу бырайыакка биһини кытта барсыбыттарыгар биһиги просто олох сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран барҕа махталбытын этэбит дьолу, соргуну баҕаран туран. Варвара Борисовна, вот махтал. Егор Николаевич, бу магистраннар ортолоругар мин хаамай хохпүтүм диэн араас идэлээх дьон баар эбиттэр. Холобура, Мария Романовна учуутал буоллаҕына, Егор Николаевич тутааччы инженергин дии. Тутааччы инженер. Уонна холобура билигин магистрант буола сылдьаҕын саха литературатыгар. Литератураҕа. Бэт. Эн дьэ бу туохха бырайыакка эмиэ киирсэҥҥин басаарыттыҥ, Өймөкөөннөр эһигини дьэ хайдах көрүстүлэр? Өймөкөөннөр оттон. Аһара үчүгэйдик көрүстүлэр. Кыратык ити хайдах айаннаан тиийбиппит туһунан кэпсии түһүөхпүн баҕарабын. Бу барыахпыт иннинэ буоллаҕына, бу норуот худуоһунньуга Александра Самсоновна урут аҥардас уруһуйдун уруһуйунан эҥин дьарыктаммат эбит. Өссө туристическай дьыаланан дьарыктана сылдьыбыт буолан, Италияны барытын билэр эбит. Инньэ гынан буоллаҕына, ол суолбутун, ииспитин буларбытыгар, ханан хайдах айанныырбытыгар уонна ханна тиийэн түһэрбитигэр барытын утары кэпсэтэн ааспыт этэ. Барыахпыт иннинэ ыйыталаһабыт буолла. Ол онно туохпут дьылбыт көмүк хайдах турарый, ардыыр да ардаабат дуу диэн. Ардыы турар арай онно ол дойду диэкки. Биһиэхэ даҕаны эмиэ ол онно ардыыр хайыыр этэ. Биһиги буоллаҕына туохпутун экзамеммытын туттаран бүтээт успейдиэхпитин наада. Ол иһин буоллаҕына сүүрбэх сыска уже мантан хоҥнон барабыт. Ол барарбытыгар сарсыарда хомуллан бараммыт бу манна доҕордоһуу болуоссатыгар Өксөкүлээх Өлөксөй мэҥэтигэр тиийэммит алгыс ыллыбыт. Ити Мария Романовна алгыһын алгыһын аахта, оттон биһиги буоллаҕына ол Өксөкүлээхтэн алгыс ыллыбыт. Кини хоонньугар киирэн тураннар хаартыскаҕа түһүү буолла. Онно буоллаҕына күммүт күндээрэн олорор. Хара сарсыардаттан аһара үчүгэй күннэр күн туолла. Өрүскэ киирдибит. Улуу Ленабытын паромунан туоруурбутугар эмиэ таах күлүмүрдэс. Инньэ гынаммыт үөрүү-көтүү доҕуһуолланан айаннаатыбыт. Ортотугар хономмут, Хаандыгаҕа хономмут, өссө нөҥүө күнүгэр айаннааммыт Томторго тиийиэхтээхпит. Хаандыгаҕа тиийэммит сарсыарда турбуппут гостиница таһыгар Самдаана бөҕө уунан ахан турар эбит. Ол онно дьэ эмиэ хаартыскаҕа түстүлэр. Өймөкөөҥҥө тиийэрбитигэр ити эттэ, үчүгэйгэ тиийиэхпит аҕай иннинэ трассаҕа ол тыатааҕыбыт көрүстэ. Дьэ соһуйуу өмүрүү, оттон мин ойон таххаммын түһэрээри хаартыскаҕа түһэрээри мөҥүллэн ыллым эйин гынным. Ол гынан баран ото түһэрбит хаартыскаларым итиннэ иһин киирэн хааллылар. Ол оннук айаннааммыт, онно манна тохтооммут өр айаннаатыбыт. Бу Александра Самсоновна буоллаҕына эрдэттэн быһаарса олорор, ынараатах биһигини күүтэн олороллор диэн буолла. Биһи буоллаҕына ол күүтэн олороллорун үрдүнэн такайыр да кыахпыт суох, айан аата айан түүн биир чаас саҕана тиийдибит. Тиийдибит, аны туран буоллаҕына били күнү быһа астаан, бэлэмнээн, күүтэн олорбут дьоннорбут дьиэ били балаҕаммытын аны кыайан булумаары хаайан бараммыт дьэ буллубут. Рахсаттар ас бөҕөтүн тардан, биһигини күүтэн ахан олороллор эбит. Дьэ инньэ гынан оттон аччыктаан ахан тиийбит дьоннор өрө айаннаатыбыт. Дьэ онно үчүгэй баҕайытык аһаан аһаан бараммыт дьэ иннинэ тарҕаһаммыт нөҥүө күнүгэр 11 чааска Алексей Николаевич Винокуровка иккис бороҕон диэн. Ол онно нэһилиэк баһыгар головатыгар киирэммит кэпсэттибит. Ону Дьөсөп бастаан оттон хайда эрэ хантан кэлбит дьоннору эҥин диэх курдук буолла. Ол гынан бараммыт биһиги күөн туттар киһибит Варвара Борисовна баар, бу Александра баар, кини буоллаҕына Александра отой билэр дойдута, тоҕо диэтэххинэ 20 били туохха олоҥхо ыһыаҕар. Ол онно айаннаан иһэр уолга кини паннолара бааллар. Баннердар улахаттар. Ол онно Ол онон эҥин сирдэтэммит уонна ол онно хаартыскаҕа түһэ-түһэ айаннааммыт. Кинилэр буоллаҕына инньэ гынаннар бу кинини үчүгэйдик билэллэр уонна оттон Варвара Борисовнаны саха тыллаах киһи билбэт киһи аҕыйах буолуо диэбит курдук. Инньэ гынаммыт ол кинилэр тэлбит суолларынан ол онно үчүгэй баҕайытык тиийэммит көрүстүлэр. Икки чааска диэри музейга сырыттыбыт. Ити оскуола түмэлэ литературно-краеведческай диэни Мария Поликарповна Боярова тэрийэн оҥорбут халҕаан уонна ол онно үчүгэй баҕайытык кэпсээтэ. Дьол гынан баран аһара ыксаллаах дьоҥҥут эбит диир. Бу маны оттон биир, биир эрэ чааһынан эйэн киһи кыайан, кыайан кэпсээбэт диир. Дьол да буоллар оттон үрдүнэн доһоҕус буоллар көрдүбүт. Туоҕа диэн, Хүрньэ диэн ол онно ГУЛАГка ити хаайыыга сытааччылар суол туппуттара. Былыр ити өлүү суола диэн аатырар сөп. Ити айаннаан тиийбит ирбит. Уонна баран иһэммит көрөбүт, оттон били Кулаковскайбыт айаннаабыт буолан буоллаҕа дии. Алларанна ханан эрэ үрэх устаатар. Ол кинилэр ол үрэҕинэн айаннаан бараллар. Ханныгар манна туруору таас хайалары туораан таххаллар. Ол өссө арый түргэнник тиийиэх дьону тохуйаһытар бандьыттар баар буоланнар ханан эргийэннэр хас даҕаны туга хайаны уҥуордааннар тиийэллэр буоллаҕа. Ол онно сирдэринэн айаннаан. Ол ону үйэтиппит уонна ол суруйааччылар бааллар. Ручеев, Шаламов, Алдан Хэмиэнэп олор эҥин тустарын үчүгэй кэпсиэх эбит. Итэри. Ол гынан баран икки чааска ол мунньахпыт буолар буоламмыт ол онно бараммыт мунньахтаатыбыт. Киһи бөҕө кэллэ. Тобус толору зал. Ол онно дьэ биэбэйдээн илдьэ барбыт портреппытын туттардыбыт. Александра Самсоновна буоллаҕына бэйэтин ити ол баннерга эҥин турбут хартыыналарын түмэллэргэ, оскуолаҕа бэлэхтэтэлээтэ, главаҕа туттарда. Дьэ ол оннук кэпсэттибит. Аһара сэргээтилэр бу көрсүһүүбүтүн. Уонна оттон нөҥүө күнүгэр буоллаҕына Ити 25 сыл иннинэ 24 сыллаахха Өксөкүлээх Өлөксөй эмиэ тиийэ сылдьан уже хаһыс даҕаны сырыыта буоллаҕына. Итиннэ алтыс, сэттис сырыыта быһылаата ини. Сэттис сырыы. Ол онно ол алтыс сырыытыгар ыһыах ыспыт баран. Ол сиргэ ырыттыбыт. Үс сэргэ туруорбутуттан икки тордон турар, ол ону чөбө аайтык булан ыланнар, күрүөлээннэр, хаһаалааннар. Отон билигин ити Өймөкөөнүн туристар сылдьар сирдэрэ буолла. Инньэ гынан олонно үчүгэй баҕайытык оҥороннор дьоннору илдьэннэр көрдөрөллөр. Былыргы Өймөкөөҥҥө олонно Өймөкөөн Хэмэнэ диэн биһиги биһиги хамаандабыт чилиэнэ буолар буолбут киһини бараммыт тиийэммит онно миэстэтигэр көрдүбүт, Кырбаһааккын түмэлигэр сырыттыбыт. Кини бэйэтэ оҥорбут үчүгэй баҕайы түмэлэ баар эбит. Уонна били Дед Мазай диэбит курдук куобахтары үйэтиппит памятниктаах мэҥэлээх. Ол онно эҥин хаартыскаҕа түстүбүт, эҥин гынныбыт. Аара үчүгэйдик ырытыннардылар, аара үчүгэйдик көрүстүлэр. Уонна дьэ Егор Николаевич эн бу холобура маҥнайгы һырыыҥ буллаҕа дии мөкөөҥҥө. Маҥнайгы. Ити баран кэлэн бараҥҥын дьэ туох санаа оноо үөскээтэ эйиэхэ? Маннык санаа киирдэ. Хоһоон хоһоон суруйдум. Бу сырыы туһунан Өксөкүлээх Өлөксөй суолунан Өймөкөөҥҥө диэн. Өксөкүлээх Өймөкөөҥҥө. Өлсүү, кыдыйсыы, сууһарсыы өрө турбут кэмнэригэр Кулакуоскай убайбыт үйэ анараа өттүгэр лаппыйары, кыдыйсары утарсан, ээ суолун солоон тиийэн элбэх дьону быыһаабыта, хаан тохтуутун тохтоппута. Сүдү киһи норуот туһугар уһун или олохтоору, оймоон тиийбит ыллыгын, лүҥкүрбүт суолун батыһан, улуу Өймөкөөн сиригэр нөрүйэ, сөҕө, махтайа айаннаабыппыт үйэни уҥуордаан. Номоҕу илэ гынан тыыннаары, или-эйэни бигэтик бигэргэтээри, кэлэр кэскили кэрэһэлиир эдэр ыччакка ананар өйдөбүнньүгү түстэһээри тиийбиппит. Наһаа үчүгэй Дьэ, билигин буолла мин Василиса Романовнаттан ыйытыахпын баҕарабын. Магистрант буолла да дьон хараҕар хайда эрэ хаҥа бакалавриаты бүтэрбит хүрбэ иккилээх, хүрбэ биэстээх дьон көстөн кэлэрди. Онтон эһиги бу Варвара Борисовналыын номнуо өйдөрүн-санааларын туппут, буспут-хаппыт дьону кытары үлэлэһэр эбиккит. Араата бу үрдээх интириэһинэй уонна улахан эппиэтинэс буолуо дии. Биллэн туран, интириэһинэй. Тоҕо диэтэххинэ, бары этэргэ дылы өйдөрүн туппут дьоннор, үрдүк үөрээбит эрбит дьоннор, көрөргө курдук бу титул бөҕөтө туох бу доруобуйа харыстабылын министринэн кытта үлэлээбит бу медицина доктора олорор, бу норуот худуоһунньуга олорор. Ити уонна үс түөрт манны аны республика бастыҥ учууталлара бааллар, олон бастыҥынан биллэр көстөр учуталлар. Онон буллаана итинник дьону үөрэтэргэ биллэн туран чэпчэки бииринэн. Тоҕо диэтэххинэ барытын эрдэттэн бэйэлэрэ эбитэ билэ олороллор уонна тон самый главное интэриэстээхтэр. Ону билиэхтэрин көрүөхтэрин өссө баҕараллар. Уонна буллаана хаамай бу дьону түмэр наһаа түмсүүлээх бөлөх бу. Тоҕо түмсүүлээхтэр дьаһаныыр буоллахпына кинилэри айар дьоҕур түмэр. Бары хоһоонньуттар бары кэпсээнньиттэр ити холобура манна кэлбэтэх холобура учутал Томпо учутала Сэгэл аха Ирина Ивановна Ирина Ивановна Харайданова бэйэтэ эмиэ хас да кинигэлэрдээх хоһоонньут журналист бу Саха сирин суруйааччыларын союһун чилиэнэ. Холобур, ити курдук холобура бу Валериан Парфенович бэйэтэ хас да кинигэлээх, ол айар үлэтин таһынан өссө чинчийэр үлэлэрдээх, кинигэтэ элбэх. Холобура итинник дьоннор буолан наһаа интэриэстээхтэр уонна били этэргэ дылы били бырайыактааһын дьон үөрэхтэригэр ити интэриэс тэрэ көбөн ити бырайыагы таһаараннар бу наһаа үчүгэй бырайыагы олохтооннор ону көннөрү бу туох көннөрү ааҕыы суруйуу буолбатах барыта дьиҥнээхтии олоххо киллэриллэр бырайыагы оҥорбуттарын наһаа интэриэһинэй уонна этээри гынабын ити бырайыак тугунан иһинэн иитинэн холобур ити кэпсээтэ дии Валериан Прокопьев Парфеньевич мемориальнай доска оҥоттордубут диэн икки доска. Ити икки досканы кыайан туруорбатыбыт эрээри олохтоох баһылык Алексей Николаевич Винокуров уонна бу олохтоох кыраайы үөрэтэр музей директора Айталина Прокопьевна Иванова олох туруоттарыахпыт, манна улахан самара таас аҕаламмыт, ол мемориальнай досканы онно туруоруохпут диэннэр былаан оҥордулар. Уонна инньэ диэн биһиэхэ инньэ диэн бэйэлэрин санааларын этэннэр, этэргэ дылы олох бигэ тылларын биэрдилэр. Ону биһи наһаа үөрэ иһиттибит. Кырдьык даҕаны биһи ыһырыыбыт мээнэ буолбатах. Бу ити өйдөбүнньүк быһыытынан хаалар диэн. Аны туохха туох сахалга эмиэ ити бииргэ айаннаабыт киһитэ су туга көннөрү бииргэ айаннаабыт диэн буолбатах кинини бу правительство кини сирдьит гынан анаабыт киһитэ оннук баран дьэ бу холобура сахал киһитэ эбит олохтоох тугу барытын билэр буоллаа дии айылҕаны да билэр суолу да билэр инньэ гынан итинник киниэхэ эмиэ өйдөбүнньүк оҥорон хааллардыбыт ол иһин булааннын наһаа туох диэн этээри гынабын суолталаах улахан бырайыак буолан таҕыста. Онно ити олохтоохтор наһаа үчүгэйдик кыттыһан ити үлэлээтилэр. Ол иһин була биһиги бу олохтоох дьаһалта баһылыгар Алексей Николаевичка уонна бу Айталина Прокопьевнаҕа бу кыраайы үөрэтэр музей директорыгар наһаа улахан махталбытын тиэрдэбит түгэнинэн туһанан тоҕо диэххинэ Алексей Николаевич бэйэтинэн биитини квадроциклга олордорон бу олох маар маар дойду олох бүтүннүү бадараан дулха бөҕө ону балтараа көстөөх ол үрэх төрдө диэн бу Кулаковскай ыһыахтаабыт сиригэр бэйэтинэн иттэ. Инньэ гынан дьэ ол баран көрдүбүт уонна манна тиэҕи баҕарыллар бу мээнэ кэпсээн буолбатах тоҕо диэххинэ ити барыта историянан бигэргэтиллибит суол Алексей Елисеевич буллаҕына бу күһүн 1923 сыллаахха күһүөрү били гражданскай сэрии дьалхаана биллибитигэр кини онтон били кыһыл да үрүҥ да буолбаппын диэн баран Сеймчааҥҥа олорор. Ол олорон ити 23 сылтан 24 сыл муус устарга дылы олорон суруйбут тугу баар, дневнигэ баар. Ол онтон кэлэн иһэн Ол муус устартан хаҕалаан Өймөкөөнүнэн били Сеймчан диэн атын ыраах оҕус сир. Ол онон бу Өймөкөөнүн эргийэн кэлэн иһэн 1924 сыллаахха бэс ыйын 21 күнүгэр диэн этэрди сиэнэ чинчийээччи Людмила Рясовна бэйэтин ити научнай кинигэтигэр киллэрэн турар 21 күнүгэр ыһыах ыспыта диэн. Онно бэйэтин илиитинэн бу үс сэргэни оҥорбута диэн. Онуттан туох диэн оттон ол ол туһунан ким ахтыыта баар? Бу Николай Максимович Заболоцкай олохтоох суруйааччы Чысхаан ахтыыта баар. Ол онно кэпсэнэр кини туох диэн онно олох ыдьыбыт ол ыһыахха. Ону ол ыдьан этэр. Тон хас да сэргэ баар курдук өйдүүбүн диир. Уонна бол ол сэргэ хаамай интэриэһинэйэ диэн олох үрдүгэр бастыҥа курдук наһаа үчүгэй олох ханна да оһуох мин оннук өйүнү көрбөтөҕүм диир оннук оһуордаах үс хабыс саҥа үс диэбэт кини хаста диэн этэр хас да эргэ баара диир ону булла мин сэрэйбитим диир бу бэйэтэ оҥорбут буолуон сөп онтон үөһээ түөр булла ол ойуутун араас кыта онно уус Винокуров диэн киһи баара диир ол оҥорбут буолуохтаах диэн этэр тоҕо диэххинэ кини буочараттан ойууһу киһи буочара биллэр диэн кини оннук оҥорбут буолуохтаах диэн этэр уонна бу ол онно сылдьан кини бу Кулаковскай бэйэтинэн оһуохайы хаҕалаабытын наһаа сэҥээрбитин кэпсиир. Ол онно ким даҕаны оһуохайдыы илигинэ. Уонна уопсайынан да ыһыах буола илик эбит бу 24 сылга да Өймөкөөҥҥө. Тоҕо бу ыһыах ыспыттарай дии буоллахха дьэ бу гражданскай сэрии арыыча уоскуйда, олохпут тубуста, дьэ үөрэн-көтөн тураммыт биһи саҥа олоҕу хаҕылыахпыт диэн санааттан бу ыһыаҕы ыспыттар эбит. Ол онно дьэ ити Өксөкөлөөх Олча бэйэтинэн халайбыт уонна ити бэйэтинэн тугу тойугу оһуохайа саҕалаабыт. Ону кини этэр бу кэрэ даҕаны үчүгэй да куоластаах, чуор да куоластаах эбит диэн мин онно санаабытым диир. Уонна дьэ ол кини оһуохайыттан хаҕалаан дьон бары ыллаан туойан барбыттара диэн этэр. Онон бу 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 Николай Максимович Заболоцкай ахтыытыгар уонна бу кини сиэнин кинигэтигэр, научнай кинигэтигэр бу киирэ сылдьар. Онон ити олох остуоруйа чахчыта, ону биһи баран көрбүппүтүттэн наһаа астынныбыт. Биллэн туран ол элбэх сэргэттэн билигин икки эрэ хаалбыт. Ону, ону даҕаны ити Николай Максимович Заболоцкай эмиэ бэйэтин ахтыытыгар этэр. Биһиги эдэр ыччат бу 1977 сылларга буолуо диир. Бара сылдьаммыт ол сэргэлэри буламмыт охтоору гыммыттарын иккини чиҥэтэн биэрбиппит диэн. Ол олор ити тураллар була баччааҥы дылы. Аха, инньэ гынан булла ити үрдээх интириэһинэй улахан историялаах холобура дойду. Оннуттан бу өксөкүлээхпит наһаа дэгиттэр эбитти ол талаана бар төкөһүннэҕэ дии. Кини дипломат да быһыытынан, уус да быһыытынан, ырыаһыт да быһыытынан. Аны Семшааҥҥа олорон ити үрдэ ыараханнык олорбут биллэн туран тиийиммэт түгэммэт буолан онно биир кырдьаҕас эмээхсиҥҥэ ыал буолан олорон бэйэтин остуолун суруйар остуолун олоппоһун уопсайынан бэйэтэр туох наадалаан бартын бэйэтэ маһынан оҥорбут. Оннук курдук холобура ити сиэнэ оҕол Людмила Рясовна этэр оннук курдук кини туохха барытыгар дьоҕурдаах этэ диэн онну бэлиэтээн этэр. Отутом тордор бу өксүкүлээҕи тэһитимнээхтэринэн киэн туттар буолуох. Киэн тутталлар. Онтуларын ти музейга бар. Ол музейга холобура музейдара була дьиҥинэн Николай Максимович Заболоцкай музейа диэн аатырар. Ол гынан баран киниэхэ материал элбэх. Ол ону таһынан бу Кулаковскай хеттете сылдьыбыт киһити Өймөкөөҥҥө ол иһин буллаана ол сырыыларын туһунан уонна уопсайынан бу манна олохтоох атыыһыт Николай Осипович Кривошапкины кытта наһаа билсэр эбит куруук киниэхэ сылдьар эбит кинини курдук кэпсэтэллэр эбит уонна кини Кривошапкины наһаа сыаналыыр эбит туох диэн бу атыыһыт уонна оттон үптээх-астаах буолан сүрдээх прогрессивный өйдөөх анаалаах диэн били оҕолорго оҕолор үөрэнэллэригэр фонд фонда аһар манна Дьокуускай куорат бэһис нүөмэрдээх оскуолатын туттарар, ханна эрэ Семчаҥҥа тиийэн сыаркап таҥара дьиэтэ туттарар, икки сиргэ туох часовня туттарар диэн. Оннук курдук уопсайынан бэйэтэ наһаа прогрессивнай өйдөөх аналаах диэн наһаа сыаналыыр этэ бу Кулаковскай. Ол иһин буоллаҕына бу икки киһи туһунан музейга дьэ материал тураллар. Ол онно бу биһиги сууралдьымыбыт уруһуйдаабыт хартыыната улахан хартыына турар. Ол хартыынаҕа бу Кривошапкин ойууламмыт уонна хаамай ол хартыына интириэһинэйэ диэн үс туохтаах икки иэччэхтээх бурдук үс көрүҥнээх ортоку мэтириэтэ икки өттүнэн буллаана дьэ бу холобура туттарбыт таҥаратын дьиэтэ бу өттүгэр холобура бу Өймөкөөн айылҕата наһаа үчүгэй хартыына ол иһин бу суурайдьыма онно хакас быһыытынан үлэлээбит эбит ол иһин биһи наһаа киэн тутуннубут бу бу норуодунай худуоһунньукпут биһигитин кытта сылдьар киһибит үлэтэ-хамнаһа бу көстөн турар ол иһин буллаҕына Өймөкөөннөр наһаа киниэхэ махталлаахтар ол иһин даҕаны бу кини үчүгэйигэр үтүөтүгэр биһиги Өймөкөөҥҥө баран кэллибит уонна онно хаамай биир туох интэриэһинэйэ баар Кулаковскай Манна элбэхтик дьип буолан атын ыаллар дьоннор бары билэллэр буллаадьы. Онно кини дьэһэдьибит суолга дьэһэдьибит кыра мас дьааһыга ыалга хаалларан кэспит эбит. К А диэн суруктаах Кулаковский Алексей диэн. Ол суруктаах дьааһыгы кэнники ол музейга аҕалан туттарбыттар ыаллар. Инньэ гынан бу музей хаамай эмиэ киэн туттар биир экспоната буолан турар. Онон оттон уопсайынан ити кэпсээтэххэ наһаа элбэх тоҕо диэххинэ туоҕа историятыгар киэҥ баай элбэх баай историялаах эбит онну барытын кыайан кэпсиир кыахпыт суох билигин. Аха. Александра Самсоновна, эн Өймөкөөнү кытары алтыһыҥ өссө ааспыт үйэҕэ хаҕаламмыт эбит дии? Өймөкөөн диэн бэйэтэ олох улуу дойду буолла дии. Сөп бэйэтэ ыҥыра угуйа турар эбит. Дии санаатым ити кэнники. Мин ол таҥара биэрбит дьоло буолуо. 1976 сыллаахха үһүс курсу бүтэрэн баран, тыалаары ырыттахпына арай эдьиийбит Ульяна Семеновна арай биир киһилээн тиийэн кэллилэр сөп. Бу Өймөкөөн киһитэ сэбиэттиир онно сордоннооххо диэтэ сөп. Бараҥҥын Кинилэргэ уруһуй наада улахан. Маннык оччолорго була сэбиэскэй былаас кэмигэр агитационнай маннык паннолары оҥороллор этэ тимиргэ. Ону оннук уруһуйдуур киһи наада диэн. Ону краскабытын игин ылан бараммыт көтөн тиийдибит. Олох ураты айылҕалаах, ураты дьикти дойдуга тиийдэхпит дии. Ону сордоннооххо тиийэн ол кинилэргэ Ивановтарга түһэн олорон кулууп таһыгар Ол туохтар паннолары оҥордум тимиринэн. Оччолорго эн студеҥҥын, да? Уруһуй тугун студенаҕын оччолорго да? Якутскайдаах художественное училище үһүс курсун студенабын оччолорго. Оччолорго түөрт сыл үөрэнэбит уонна эһиилигэр выпускникпыт буолла дии. Онно ол тиийэн баран биир ый олорорбор Мин наһаа сөбүлээтим Өймөкөөнү. Оҕолору кытта иллэҥ кэммэр бараммыт итиннэ туох Индигиркэ үс бастаах. Дьону ол икки баһыгар сылдьан балыктыыбыт игин. Уонна ол кини кэрэ айылҕа таһалгына хайдар ис иһиттэн ыраас дойду бэйэтэ. Ол гынан баран туох будулхан сүүрүктээх Индигиркэ өрүс бу туга биллэр буоллаа дии тыына дьыбара тугай ол гынан баран дьоно эһэргэтэ буоллаҕына наһаа эйэҕэс наһаа сырдык ып-ыраас оҕолуу дууһалаах дьоннор онон да дьоммун били кини хайда олороллорун иһин көрдүм оккой оккой дьэ бардылар биирдэ миигин онно бараммыт ууну кэһэ сылдьан оттоотубут Аны биһи дойду курдук буолбатах. Биһи оттон ото охсобут даҕаны, туохтуубут даҕаны олох барыта үчүгэй баайы ып-ыраас хонуу үрдүгэр, Амма өрүс үрдүгэр сылдьаммыт хайыыр буоллахпыт. Антах тиийэн олох таах туоххар сотоҕор диэри, тобуккар диэри ууну кэһэ сылдьаҥҥын оттооҥҥун, онтугуҥ куурдан иҥиннээн ити ынахтарын аһаталлар игин эбит сөп. Уонна кэлэрим хаҕана туохха Томторго самолет күүтэн сылдьабыт сөп. Ону мин атаара кэлбит эмиэ ол табаарыстарым оҕолор сэттис, тохсус кылаас оҕолоро мин табаарыстарым. Хордонно уолаттара бэйэбинээр быдан улахаттар. Олор Павлик уонна Семен диэннэр. Ону ол эттилэр. Манна оҕолор туох эрэ наһаа интэриэһинэй үчүгэй баҕайы, кэрэхсэбиллээх баҕайы эргэни көрбүттэр диэтилэр. Ойуулаах. Ону баран көрөбүт дуо диэн буолла. Ону олохтоох оҕолору кытта дьэ биһи онно сүүрэн тиийдибит. Тыйбыт ол балтараа көстөөх сиргэ түргэн баайытык оттооччуларга ыт атахтар буоллахпыт дии. Тиийэммит көрөн, үрдээҕин сэргээн, маннык баар эбит игин диэммит кэлэммит кулуупка кэпсээччилэр буоллубут. Дьоннорго онтон онно ол дьиэҕэ эбитэ дуу, атын сиргэ эбитэ дуу музей баар этэ. Ол музейга биһиэхэ дьэ бу кэпсээтилэр бу Өксөкүлээх сундууга диэн. Дьоҕус соҕус үчүгэй баҕайы мас сундуук баар этэ. Онтон миэхэ хайда эрэ били өйбөр хаалан хаалла. Бөксөкүлээх Өлөксөй бачча ыраахха хайдах тиийэн кэлбитэ буолуой? Өссө ити кини эргэтигин диэн билбэппин һэп. Маннык үчүгэй баайы ойуулаах эргэлэ игин туруорбуттар игин диэн итинник эрэстэр буллаан диэ оччолорго. Онтон ити Чысхаан арай суруйбут ахтыыта баар эбит. Ону уол Мария Поликарповна Боярова уолунаан Спиридон Спиридонович Слепцовтыын таҥмыт кинигэлэригэр баарын булан аахтым. Дьэ бу бачча сыллаахха оскуола оҕолоро кэлэннэр бу тугу таба тайаммыттар эргэни диэн. Ону бараннар көрбүттэр. Онно көрөн баран эһиилигэр ыһыах ыһаллар. Биир грузовой машинанан тиэллэн тиийэммит ыһыах ыстыбыт уонна туох ыһыахтаатыбыт игин диэн үчүгэй баайта көрбүт этэ. Ону баҕар бу биһиги эмиэ туох эрэ сыһыаннаах буолуохпут диэн киэн туох санаат киирэн кэлэр буоллаа диэччилэргэ. Ити ааҕан баран, онтон буллаҕына иккис барыым 2000 сыллаахха буолбута. Кэргэним Томтор оскуолатыгар бэйэтэ физик киһи буоларын быһыытынан университекка үлэлиир. Онно кини оҕолору били эрдэ тиийэннэр маннык ханнык үөрэххэ киириэхтэрин сөбүн иһин кэпсииллэр дии. Оннук кэпсэтэн ыҥырбыттара, ону булла Бочкарев Иннокентьев Родион Николаевич диэн кэргэним физик. Онно киниин Сайыһаммын барыстым Өймөкөөҥҥө барарын иһин. Тиийэммит үчүгэй баҕайытык онно кини оҕолору кытта оскуола үлэлиир. Мин буолла онно оскуола иһигэр баар музейга сылдьаммын. Мария Поликарповна Боярова кэпсээнин истэбин сөп. ГУЛАГ туһунан, сынан хайда эрэ киһи билиитин көрүүтүн хаҥатар үчүгэй баҕайы дириҥ ис хоһоонноох музей. Онно дьэ мин ол ГУЛАГка сөптөөх материаллары хомуйбутум. Уонна оттон били Өймөкөөн суола-ииһэ хайдаҕын игин ону үрдээҕин сыаналаан көрбүтүм уонна бу хартыынаны эрдэ били толкуйдаабыт хартыынабын онно били суруйбутум ол онтон. Икки Өксөкүлээх Өлөксөй аата аттаныаҕа, үлэтэ тиллиэҕэ диэн Туохтаамын ити 2000 сылларга хоруллубут хартыына бу. Ону хоруйарбар буола бу былыт быһыттан киһи сирэйэ көстөр Өксөкүлээх Өлөксөй сирэйэ уонна буоллаҕына бу Өксөкү кыыл буоллаҕына сырдык көмүс өҥүнэн туохтаам күҥҥэ талаһан тахсан эрэрин уонна аллара ыҥыр аттаах дьоннор игин айанныы сылдьалларын игин суруйдаҕым дии. Ону ол суруйа сылдьаммын туохтуубун бачча ыраах сири хайда айаннаан кэлэллэрэ буолуой, туохха сылдьаллара буолуой игин диэн тэлбэ ырыппытым. Кинигэлэри игин ааҕа сатаан үөрэтэн игиннээн. Бассейна худуоһунньук хартыына суруйар игин буллаҕына Суруйааччы курдук барыта хасыһан үөрэтэр сөп. Кини историческай достовернай хартыынаны оҥоруон баҕарар буоллаҕына. Ону бүтүннүүтүн хасыһан архыыптары игин хасыһан үөрэтэҕин хайыгын сөп. Онтон буллаҕына ити аны ГУЛАГ туһунан кэрэхсээммин ити Өймөкөөҥҥө туохтаах бу биир бастакы үлэм Өксөкүлээх Өлөксөй мэтириэтэ буоллаҕына, иккис үлэм ол ГУЛАГка сыһыаннаах этэ. Инньэ гынан бу туох Колымскай трага хайдах туппуттарын иҥин ол Мария Поликарповна миэхэ иҥэрдэҕэ диэһэп. Онтугатын ол тохтааммын ити элбэх баайа сыл материал хомуйбутум. Уонна ол сыл буоллаҕына уус ньараа бара сылдьыппыт эмиэ музейга иҥин сылдьаммыт. 2019 сыллаахха табаарыстарбын кытта эмиэ тэрийэммит туохха барбыппыт. Айанньыттар диэн кулууптар эмиэ Мөкөҥҥө барбыппыт. Аны саас туох кэмигэр. Онно тиийэн баран Өймөкөөн дьикти кэрэ айылҕатын эн хаста да аһарыттаххына сөбүлүү көрөҕүн сөп. Бииртэн биир олох саҕахтан арыллан кэлэр маннык дьикти баҕайы киһини услугутар кэрэ хайалар арыллан тахсан кэлэ тураллар. Кэрэттэн кэрэ көстүүлэр, сүүрүктээх үрэхтэр, тарыҥнаах, кыһыннары тоҥмот үрэхтэр игин. Ону көрө сылдьаҥҥын бу кэрэ да дойдуга олорор дьоннор диэн саныгын буллаа диһэр. Маннык ыарахан условияҕа бэйэлэрин үтүө санааларын олох сүтэрбэккэ, олох айылҕаны такайбыт дьоннор олороллор чахчы. Чахчы олох улуу модун санаалаах дьоннор олорор сирдэригэр модун санаалаах дьоннор тиийэр сирдэрэ эмиэ. Онтон дьэ ол 19 сыллаахха кэлэн иһэмин ити билин кэпсээбит ити очуостаргыт хара режим диэн баар. Онтон хайда эрэ таххан онно сынньана сылдьан ол хара режимтэн көрөн бараммын мин ГУЛАГы манна суруйар эбиппин диэн. Инньэнэн иккис хартыынам ГУЛАГы туох Колымский тракт диэн дьоннор бу суол тута сылдьан эрэйдэнэ сылдьалларын иҥин онно суруйбутум сөп. Онтон үһүс хартыынабын буолбай Мөкөөн бэйэтин олохтоохторо сөп. Норуот баҕатынан суруллубут хартыына Кырбаһаакыҥҥа аналлаах. Николай Осипович Кырбаһаакын курдук улуу дьоннор олорбут сирдэрэ буллаа дии. Кини ол били үчүгэй баата кэпсээтигит кини үтүөтүн өҥөтүн. Ону ол хартыына кырдьык үс иэччэхтээх таҥара тугун тугун курдук уонна ол онно биэс хартыына оһоруллан турар. Биир хартыынаҕа. Ону ол Николай Осипович бэйэтин мэтириэтин эрэ буолбакка кини олоҕун, кини үлэтин хамнаһын сырдата сатаабытым ити ити хартыынанан. Оннуттан Биһи бу бара сылдьыбытыгар үөлээннээхтэрбэр улаханнык махтанабын. Наһаа үчүгэйдик түмсэн, наһаа үчүгэй сырыыга сылдьан кэллибит. Мин кырдьык ити бэсиһим баран кэлбит эбиппин. Иннинэн оттон үрдээҕин киэн туттабын уонна өссө киһи өссө да барыахпын сөп эбит диэн ити бу Кырбаһаакын презентацията ол олоҥхо ыһыаҕын кэмигэр буолбута. Үчүгэй баҕайытык оттон өймөкөөннөр бэйэлэрэ наһаа истиҥ, наһаа ис киһиэхэ маннык үтүө сыһыаннаах дьоннор. Кинилэр кинилэр олох кынаттыыллар туохха баҕарар диэбит курдук. Кинилэр бэйэлэрин олохторунан, холобурдарынан инньэ гынан оттон махтанабын бу Өймөкөөн курдук сиргэ сылдьыбыппыттан. Уонна инникитин оттон кини Өймөкөөн өссө да аата ааттанан, тэнийэн, араанай бырайыактар төрүү үөскүү турдунар. Иһи эмиэ оннук кыттыыны ылан иһиэххэйин махталы кытта. Өксөкүлээх Өлөксөй даҕаны Өймөкөөннөр тустарынан бу курдук ханаан бараһартаҕа дии хэттэ төгүлбүт да. Хэттэ төгүл. Иккис дойдум диэн аат. Вот ити ити тыл эмиэ миэхэ холобура сыһыаннаах курдук буолла иккис дойдум. Айдар оннук киһи олох маннык туохтуур эбиккин, таттарар эбиккин уонна Өксөкүлээх Өлөксөй ити һэргэлэри туруоруута үс сиргэ баар эбит. Чурапчы Арыылааҕар уонна ити туохха Бүлүүгэ. Бүлүүгэ. Оннук. Бу экспедицияҕыт эһиэнэ ыам ыйыгар буолбута диэтигиттэ? Ох, бэс ыйа. Аа, бэс ыйыгар буолар бу экспедицияҕыт уонна күн бүгүн эһиги ол баран кэлиигит туһунан кинигэни тутан олорор эбиккит. Түргэн эбикките. Курдук бу бырайыакпыт бастакы түһүмэҕэ. Бастакы түһүмэҕэр баран кэллибит. Уонна ол бастакы түһүмэҕин түмүктүүр курдук отчуоттуур да диэхэ курдуктуу кимиэхэ да эбээһинэспит суох курдук буолан баран отчуоттуур курдук курдук бу кинигэ оҥордубут. Икки түһүмэхтэн турар. Бастакыта 100 сыл анараа өттүгэр диэн, иккиһэ буоллаҕына 100 сыл кэнниттэн диэн. 100 сыл анараа өттүгэр буоллаҕына Тоогул Алексей Кулаковскай ол Яци хамыыһыйатыгар хайдах баран кэлбиттэрин туһунан кинигэ. Ото биллэн турар онно улахан хааскаҥа суох. Онон баран ити бааран этинэ харбы курдук Николай Максимович Заволоскай ахтыыта уонна ол ахтыыны Кини олох чугас табаарыһа биир идэлээҕэ Гулаах хаайыытыгар эмиэ манна муҥнаммыт, эрэйдэммит поэт тылбаастаабыт. Ону киллэрдибит. Инньэ гынан кинигэ нууччалыы наһаа бэркэ тылбаастаммыт. Ааҕыллар баҕайы, өйдөнөр баҕайы. Тоҕо диэтэххэ оттон кини били Гулаакка олорбут эмиэ олорбут киһи буолла. Бэйэтэ омугунан нуучча. Онон аһара үчүгэй тылбаастаммыт кинигэ. Ону манна киллэрдибит. Бу бастакы түһүмэх курдук. Ону буоллаҕына иккис түһүмэхпит бастакы баар буола иккис баар буолар. Иккис баар буола үһүс баар буолар. Онон иккис түһүмэхпит буоллаҕына бастакыттан даҕаны хоруйбуппут, былааммыта киллэрбиппит видеофильм устарга диэн. Ол үлэбитин бу саҕалаатыбыт. Өктөөҥҥө бараммыт бу Егор Николаевичтыын тэриллэн, тэрийэн постановочный кадрдары устан кэллибит. Инньэ эмиэ анаабы көтөҕүлүннэ бастакы түһүмэх бүппүт буоллаҕына иккис түһүмэх икки саҕаланна уонна это эмиэ тэҥҥэ түмүктэнэр ини диэн бигэ санаа киирдэ. Инньэ малата биһи бары бу баран кэлбит биэс киһи икки учуталбыт тыгар уонна тэтэн аһардыгыт өймөкөөттөргө Манна кинигэбит баһыгар суруйдубут Өймөкөөн үтүө-мааны Бэрхэйээн кирибиэттэрин нөҥүөлээн тиийэн сүөһүнү, сылгыны төлөһүтэн иитэн, ону таһынан үөрэҕи-билиини чиҥэтэн, культураны төрүттэн олорор дьоҥҥо ананар диэн. Ото киинэбит эмиэ оннук буолуоҕа. Киинэ буоллаҕына өссө көстөр бу манна аҕыа эрэ. Иин аты биэрэллээхпит, киинэбит ото ол хайдах эрэ гынан табыллыа, оҥоһуллуо. Уонна ону көрүөхпүт. Василиса Романовна дьэ магистраннарын хүрдээх дьоннор эбит. Варвара Борисовна, кураторынан Варвара Борисовна. Аха, Варвара Борисовна. Эбии этиэхпин баҕарабын, бу кинигэбитин баллаана атыылаан, ол киирбит кыра да буоллар үбүттэн киинэбитигэр туһанабыт. Инньэ манна көрөөччүлэр, баһаалыста бу кинигэни ирдэһэҥҥит атыылаан аҕыйах устууката. Диэтэйик. Аны икки сылынан улуу байбыт Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтиэхпит. Кини хуруйан хаалларбыт айымньылара, үлэлээн хаалларбыт үлэтэ, нэһилиэстибэтэ күн-түүн бу курдук суолталанан иһэр. Өксөкүлээх Өлөксөй үйэ анараа өттүгэр эппит кэриэс-хомуруос тыллара, сайа эппит санаалара билигин да сыппаабаттар, үгүһү элбэҕи толкуйдаталлар уонна биллэн турар сайдыыга сирдииллэр. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр, болҕомтоҕут иһин махтанабын. Аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри.